لا السلام عليكم ورحمة الله. السلام. Дешар дехарах, шахӀадат дарах, Къуръан аят дешарах, Дала вайна Пайхамар, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьла салот-салам хилда цунна, Дала ший элча вайташ Мухьаммад пайхамар, вай пайхамар да. Даьла элча ший Даьла устаза хьалин Даьла дар бала. Даьла элчанга ший устаза мел воккхача къинтӀера даь бакъдолча шариӀате жураш бусалба дина завийна ер Даьла дехар Даьла сагӀийна мехин бала. Дала ший къахетамца цунах мух Даьла де сагӀа де совгӀат бахьан де дунен беркате де. Из мел волча дӀахо вайша бе Ӏаспеш балийча дӀахо. Ӏаспе балийча Дала дарж лакхдолда. Нуксо йоаккхийла. Дала ший къахетамца, ший шафаӀат, ший устаз, воккха, воккха, Дала къахетам унах бола, бай бола пайхамар. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Йистхила пурам да шоана. Пурам да йистхила. Ер са веший йоӀ яр. Вахар, Иркутске да ер. А, ну, давай. ДегӀа айп да ер. Веший айп да яхай, ший Дала енна ха чакхъяьнна, дӀакхелха, бакъдеш дӀайодаш я. Оцу са веший йиӀиг йоах, цо Залинай йоах. Оаш мел лайза бола ког Дала маьлехьа яьнна болх. Дала раьза хилва шоана. Бисар Дала хоза иман долаш хӀама лургда, бисар Дала нах бутт. Хьа дул бисар вари.